ピリピの夜のラジオで始まります。イエーイ。目の2人。久しぶり。大人気クリス。そしてクリス。の妹。クリスの妹。じゃあ日本に住みたいかニュージェネレーションのあなたたちに聞きます。ちょっとニュージェネレーションじゃない。みんなはgusto mo daw bang tumira sa Japan? はい。はい、本当？はい。Yes. そうなの？Anong reason? Bate-bate, yes. Many bate-bate. Yes. Or Yes. gusto Yes. tumira or Oh. magpasya lang? Ano ba? And travel. Travel. マーベルね。まだ住みたい日本。代わりにすごい代わりに。どうかな？また住みたい。まだ住みたい。どうもちゃんとさん。同じ。同じ？二人が日本行ったことあるから二人。あ、そうかそうか。だからわかる。まあ、ピリピンはいいけど、フリーダムです。Shibuyaはネズミいっぱいいる。でかいですよね。 Parang pusa yung mga daga doon. Shibuya. Saan ba yun? Japan?